Kwrak sal horo samung sitra tangnairokni yago tanwi kwlangjakha khoroksa hukbar khlainaini 500 rubber buphang. Abo hai kheno tanwi kwlangjakha 100 rubber buphangni yaphang. Patimung Sabrum thanani Jolepha amchaio. Haino hai kwrak sal horo Sabrum thanani Jolepha amchaio samung sitra tangnairokni yago tanwi kwlangjakha khoroksa hukbar khlainaini 500 rubber buphang. Abo hai kheno tanwi kwlangjakha 100 rubber buphangni yaphang. Srang salphungo rubber bagano thangmani yagulo nugwi mankha rubber buphang tanjakmani mangpili. Patimungni yagulo Sabrum thanao koksil samung yapharkha rubber buphang tanjaknai nokni nokphang Shankar De. আমি শঙ্কর দে, পূর্ব জলেফা 2 নম্বর ওয়ার্ডের বাসিন্দা, সাবরুম থানার অন্তর্গত। আমার গতকাল রাত্রে আমার প্রায় 500 গাছ ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, 100 গাছ পুরা গোড়া দিয়ে কাটিয়ে ফেলাই দিছে। কে বা কাহারা কাটছে দুষ্কৃতী সম্বন্ধে আমার কোনো জানা নাই, কিন্তু আমি আমার এই বিষয় লই যাইরে আমি থানাত অভিযোগ জানামু যে উপযুক্ত, যাতে দোষীর উপযুক্ত শাস্তি প্রশাসন ব্যবস্থা করে, এটা আমার অনুরোধ বা আবেদন থাকবে। Bureau Report, Chini Khorang.